Mayap a bengi kekatamu ngan pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, familia Salangsang at Escoto, familia nang Cesardas at Luz Medina. Para king kebaitan da ri Maria Cecilia Samson Salamat at Samantha Garcia. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandela, familia nang Mister at Misis Lenin Malang, Maricris Paldeng, Annie Razon, familia nang Yolanda Ramos, Leila Abiog, Rica D., Catherine Paldeng, William Russell Malang, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Evelyn Candelaria, Jesse Tamin, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Michael at Nida Orquico, Daryl Francis Sanchez, Trina Yazon, Nikki Ross Bermudez, familia nang Nenet Valdecantos. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Luigi Renz Manalang, Kenneth Bondoc, Roma Shane Bondoc, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Carmelita Tiglao, Lynette Miranda, Carl Dean, Ray Anselmo Ronquillo, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatid tamung meangu bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Biliwang, Florentina Carreon, Francisca Manahan, Colonel Samuel Kiwa, Mark Johan Lastimoso, Eva Dominguez, Maria Angelita Pineda, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Pakiramdaman mu ku, O Ginu, at pakibatan mu ku. Iligtas mu ku uling keka ku susuyu at keka manalig. Ika ing kakung Dios, inya malunus na ka sa kaku, patitingapun ika ing ausan ku. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, sisian tala ngeni ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ikang susubuk king katapatan da ring kekang lelangan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mibubuklat karing balugbug da ring pipi at kakalag king tali ning karelang dila, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekeng kambilan, ikang mikakabus kekami king oras ning kaligaligan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sablang katutuan magmula keka, at bukud mung ika ing mibubuklud karing pusu mi. Pagkaluban meng tula ing balayan mu kapamilatan da ring amanu mung mipapasiag king balang siwala, at kapamilatan ning kasabikan dang aranasan ing kekang pangaatyu lipat ning bie mismu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing ubingan ya ing pekatosung dili karing animal a lelangan na ning Ginung Dios. Nganang mengutang ning ubingan king babai, "Tutu pin ing binawal na kong mangan ning Dios king isanumang bungang tanaman king mulahan?" Pekibat ning babai king ubingan, "Malyari keng mangan king bunga ring tanaman king mulahan. Subali mu king bunga ning tanaman a atyu libutad ning mulahan, sinabi ning Dios king e mi ya kakanan ni tatagkilan man. Kabud daptan yu ita," ngana, "mate kayu." Dapot ngana ning ubingan king babai, "E tutu yan, e ko mate. Balu na ning Dios ing kabud mangan kayu, maging anti kayung Dios, at mibuklat kayu mata, at abalu yu ing mayap at ing marawak." Ikit na ning babai ing masanting yang lawan ning tanaman, at manyaman yang kanan a bunga, at dapat yang pagnasan uling babie yang kabiasnan. Inya kinangwa ya karing bunga na at pengan ne. Dininan ya naman ing asawa na at mengan ya. Kanita murin mibuklat la panimanman, at ikit da ing lubas la. Inya pitungi da la ring bulung higera ban takpan ing sarili ra. Inyang dimdam deng lalakad king mulahan ing Ginung Dios, king marimla nang dake ning patingapun, ing lalaki at ing asawa na sinalikut la king Ginung Dios, busal da ring tanaman na ning mulahan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Ulitan taya pu. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Kanita linipat ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sablang kakung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Inya ing balang metung karing keka tapat, maus ya king oras ning keyang kaligaligan. Agyang datang man ing agus a masikan, ding keka tapat e la mirasnan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Itangan pu. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat Tiro, linabas ya Sidon, at tinaglus ya king dagat-dagatan na ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Tela re kaya ing metung a taung maklak at pipi, at tinawad da kaya ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwan neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau. Binili no ring taliri na king balugbug na ning pipi, linura ya, at saka ne tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus. Mengisnawa yang malalam at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat kayu." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya. Milako ing pangapipi na at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau king e ra panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilan no binawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala la nge mu nanu at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi na la ring pipi." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Aliwa mu pu ing sakit pisikal, ing sakit a pwede nang panamdaman ning tau. Aliwa mu pu ing pisikal a karamdaman, ing sakit a pwede tamung panamdaman anting tau, ne pu. Madalas pu, ing sakit king kapilubluban, ing marinat a laman na ning pusu, ning kai madalas iti ya talaga ing mas mangailangan ganap a pangayulu. Ing sakit king pusu, kapilubluban, samang loob, kung minsan yan talaga ang nangangailangan ng kagalingan. Ing mipasag a ebanghelyu, pamanulu mu naman pu ing papasyag na kekatamu. Ing kutang, antimong tau itamu, kapilan tamu mu aranasan o araranasan ing ganap a pangayulu? Ika anting tau, king makananung paralan mu mu aranasan king bie mu na ika ganap a mayuyulu ka? Ing pamamasa tamu, tuturu na katamu. Ngana pu, Efata. Mibuklat ka. Ngana pu, mibuklat kayu. Pwede ya rin pung tunggen iti king anti kaniting amanu mu naman. Efata, buklat me ing pusu mu. Buri nang sabian nita. Efata, magumpisa keka ikang tau. Efata, manibat dapat keka ikang tau. Paniwalan ku pu, araranasan tamu mu pu ing ganap a pangayulu, potang makasadya tamung kumayap itamung tau. Nung e ka makasadya, alang malyari keka. E ka misaupan kanita. Atin ku pung kilalang tau, mesakit ya. Dusuldit laman ne ning ospital, lual lungub ya king ospital. Ding familia na, at no king kaburing kumayap ya, mipaldan ya, iting pakamalan da. Pane deng darala king doktor, palawe re, payulu re, pa-check up de. Kasu mika maragul a problema, bakit? Kasi pu ining taung masakit, dusuldit potang atyu king doktor, sasabian na, masalese ku. Ala kung panamdaman king katawan ku. Ala kung sakit, ngana. Ala kung sakit, inya bandang tauli, ya rugu ing migkasakit. Angga rugu king mete ya, e na kimtan ing ganap a kapaldanan. Nanu ing sangkan? Uling iya kasi mismu makasara ya. Uling iya kasi mismu, e ya bisang misaupan. Inya pin pu e na kimtan o e mipagkalub kaya ing ganap a kapaldanan. Balamu lugud ya yan e. Lulugud, lugud. E wari pu, kapanwalan tamu, ing tau kapilan man e me aluguran, nung e me pamu tanggapan. Ban kanita, luguran me ing tau, ibuklat me ing sarili mu, ban tanggapan me. Then, it follows, aluguran mu ne kanita. Proseso ya yan. Balamu pamagkamali mu rin yan e. Alimbawa, migkamali ka, ban kanita, aremedyu mu ing pamagkamali mu, buklat me pa ing sarili mu. Ne pu? Buklat mu, pagkalungkutan mu, angga king aremedyu mu. Paganaka pu, ban kanita, misaupan ka, tanggapan mu na ating e mayap keka. Ban kanita, misaupan ka, tanggapan mu na masakit ka. E ka kumayap nung makasara ka. Lawan yu pu, itang nulu na ning Ginung Jesus, makabuklat ya ing tau. Inya pin bandang tauli, ing kapagnasan nang manakit ya at makaramdam ya, mipagkalub kaya. Anggiyang ing paralan lura pa. Anggiyang ing paralan ning kapaldanan na lura pa. Potang makabuklat ka, ikang tau, ding e gana-ganang posibilidad king bie mu, akit mu lang malino reti. Talakad ka ngan pu. Kapatad, kapamilatan niting miyabe-yabe pamanalangin, mawad tamu king Ginu tamung Jesucristo, e mu para karing kekatamung sarili, at ding sarili tang pamangailangan nune, para king meto ketawan. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Kristo, pakiramdaman mu kami. Ulitan ya pu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king meto balayan Kristiano, manalangin tamu king talapamie karing sablang bage mayap, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan katungkulan publiko, manalangin tamu king talapangasiwa ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing e mekatagun ngeni keti, manalangin tamu king makibalu karing kekatang pusu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para pu king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, familia Salangsang at Escoto, at familia da ri Zardas at Luz Medina. para king kebaitan nang Maria Cecilia Samson Salamat at i Samantha Garcia, para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Rachel Ann Tolentino, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Annie Razon, familia nang Yolanda Ramos, Leila Abiog, Rica D., Catherine Paldeng, William Russell Malang, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitri, Evelyn Candelaria, Jesse B. Tamin, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Michael at Nida Urquico, Daryl Francis Sanchez, Trina Yazon, Nikki Rose Bermudez, Leila Abiog, at ing pamilya nang Nenet Valdecantos. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Pasiano Aniceto, Demetrio Simon, Pio Cesario Pingol, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Luigi Renz Manalang, Kenneth Bondoc, Roma Shane Bondoc, Anwil Rafael Sampang, Jesus Navarro, Olga Mangalus, Romnick Nidar, Maria Nicolai Rose Santos, Carmelita Tiglao, Lynette Miranda, Carl Dean, Ray Anselmo Ronquillo, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Eugene Biliwang, Florentina Carreon, Francisca Manahan, Colonel Samuel Kiwa, Mark Johan Lastimosa, Eva Dominguez, Maria Angelita Pineda, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, daralung ke arapan mu kambe ning kasalpantayanan at lugud ban purian ing kekang kayapan at tanggapan ing kekaming pamangailangan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, ing ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng balayan mu. King kekang lugud, pagkaluban me sanang kapayapan at pamisan metung ing kekang Santa Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king galang mu. Iyampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami, ika ing talagpagligtas na ning yatu. Inya ngeni, gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, minakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, a ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, Kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampu ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya, karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mapaglunus a Ginu Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ibat king matas mung tuknangan, ing yatu mitmu ya king babie mung kalam, at tanaman a gamitan ning tau, ban pikuanan king keyang kabiayan, at alak a makayibie tula king pusu na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasulungan na sana niting Eukaristia karing pusu mi ing makakayap nang upaya ning lugud mu. Antabayanan no sana at tairan ding pamagkapilit mi ban ikatula mu la ring sablang bage daraptan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauli ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.